Itu orang SDM office service, bo kaisa service kayo hingke bo SD namna phai mani ang to bujiya to bo phai list number sumani aro phai se bono pulu mani ano ajra bajra kok sau bo nai di bo sab bini kam to bo service khai hingke bo namri na ble hingke bo tamni se ki hingke her kas to ami jani na jigaisi हे आयसर आमालो की व्यवहार करे ता আমি তো ভাই তোমার এটা কি আনছি ম্যাডাম আপনারা আমি রেসপেক্ট করে কিন্তু ওখানে আপনারা আমি বুঝতাছি না দেখে জিগাইতাছে এ তাই না কিতা কইছে হে বেশি বুঝে আমরা যদি না বুঝতো এখানে আইতাম নি কও ঠিক আছে না নাটা তো দেখতাছি তে এই লোকটা আমরা নিজেরা মানুষ হয়ে কি লাগে এরকম করে নুন তো চিনি বড়ক বলে হিংকে তামনি আমতি খাই আনো সিধে চিনি আরে আং তো সিনিয়া ni bagoi sakha tonga di amo nogo thangna nangnai ble tonga di sinalo inke nung tabu khai mane ang to kaisa tu ke nambari ma nung tam sano sia hini sawo nung nijera borok ble ang wangsa de narok ni sina wangsa de kaham ble batia haise nijera borok nai di ochla bona ang sinia se tini amte khaibo kaham khai nai di Nugu mang khada naru omang pli tabu social media wo omang pli kasha viral unja te ang tu fike nong bagi omang pli no omang pli wo nugu mang khana je Jimi Tiprajwk bukhuk khoroksa SD mo thangai SD hana thangmani aro bo buje angai khoroksa kormachari na sungple a takhuk kormachari bo bai hamya bebhar khaikha ama bai a bukhuk ju belanya khanang jaga dukhu nang jaga kasha social media wo video snami sargi rika tamle hinkai o bukhuk ju na je durbebhar khane bo ke boya Jimi Tiprasa takhuk khoroksa si tamne ga chung joto mano saimano je office kasari thala sukha kai chung Jimi Tiprasa ra kubun bo soroba busu se thajak tong aro ni bising sung wansuro Jimi Tiprasa sinijak phana ungtu sine pan ungu takhuk khoroksa suk tong kai jungna chuba ne jung khawa asawo kintu a Jimi Tiprasa takhuk khunjana nyo jodi jung bamte hai hamya bebhar khaikha durbebhar khaikha jung buthi ma tongna belanya khanang mani ko o mangpili wo mutinya kase pheke je khoroksa bukhuk jungno durbebhar khaikha Jimi khoroksa Tiprasa takhuk ngakai jung bahai ke bujugo kai manani je Jimi bai jung takhuk bukhuk se muthi heke khaklai tonglai yu ngakai buibo te jung thungjak tongmani amani channel kok korikha কিন্তু Jimi bai jung ta bumte khaklai tonglai kha kai Tiprasa to phatai busuk jorotei kujugo agungmani belanya wana thekalayu ngaka mangpli kase phaimani pura ang lukorongna apsuk simisi koni ujungje jara office sakir khani rongot office kobongma kas tongo buju jungbo haipano khoroksa borok sia office thangakai bisingma ephono borok kisa chubawi bujiri hodi tamni hingkai jungbo jungse chubana nanglayu jungbo jung khaklai tonglai khe bahiji sanaba akok kasam rongona angani video no ma parisnai jodi no ro video mangpli no ma pore no tam sanau chuno ura kisa comment khai sathe he bishi buje আমরা যদি না বুঝতো এখানে আইতাম নি কও ঠিক আছে না নাটা তো দেখতাছি তে এই লোকটা আমরা নিজেরা মানুষ হয়ে কি লাগে এরকম করে নুন তো চিনি বড়ক বলে হিংকে তামনি আমতি খাই আনো সিধে চিনি আরে আং তো সিনিয়া ni bagoi sakha tonga di amo nogo thangna nangnai ble tonga di sinalo inke nung tabu khai mane ang to kaisa tu ke nambari ma nung tam sano sia hini sawo nung nijera borok bole ang wangsa de narok ni sina wangsa de kaham ble